mwandiki munene wa kiama kia UDA. Karibu geithia endoreri hoini uyu. Thank you muno ni undu wa gutwita kunjita guku studio nigetha tukorwo tukiaraniria uhoro wa maundu ma UDA na nigwenda gukaribisha sana member itu ari othe matunite in na Kenya othe ari matunite in ni tukuya na kahinda kega umuthi tugitabania uhoro wa UDA na uhoro wa siasa iri bururi-ini wa Kenya. Asanti ni ndona amemba anyu aingi muno matwandikire hoini wa umuthi tukianjiriria muthenya wa ira ni murakihingire Nairobi yothe irathite kuria gathara-ini. Reka twanjiririe na NDC haria mukinyite ni turonire mundu gwitwo deputy president akiuga riu nima niwe gukorwo akiyukia giti giki kia president na tigiti wa UDA mukinyite ha kumanagia na hau kuma ira kurari kwanza muthenya munene muno wa kiama kia UDA ni tondu niturae korirwo na kongamano itagwo National Delegates Congress na kongamano eyo ikagwo rita rimwe thutha wa miaka 5 koguo kongamano eyo niyo ihetwo hinya wa gukorwo nominate na elect presidential candidate uri ungihota riu kupeperusha federal ya UDA on August 2022. Koguo niturakorirwo twina very good opportunity ya kunegereria nafasi yo tumenegererie our deputy president Dr. William Samoei Ruto ariwe uria uraumirire ari qualified na very eligible gukorwo akinyita federal ya presidential candidate wa UDA. Koguo niturakorirwo tukimuhe hinya wa kupeperusha federal na kira tumire timing ya NDC ikorwo ri kahinda gaka ni tondu IBC ri na timeline yayo iria yagirire gwikika kiama-ini giothe Kenya nigetha gukorwo mundu uria wothe urenda kwania giti tariu kiuge ya president kwina timeline ho na timeline iyo no nginya kongamano iyo ifango kuringana na timeline iyo ya IBC. Koguo UDA ni ra comply na uria IBC irenda nireka mucamanio ucio na mucamanio ucio urathura Deputy President Dr. William Samoei Ruto atuike niwe ukwania giti kia uraisi kuhitukira kwa tigiti ya UDA. Wiki hitukite o giti kiu ikarire twaina Anderito niwe mwandikithia wa ciama Office of the Register of Political Parties na udumwe uria atwakorirwo tukiaririria muno ni ngirimiti iria ciama ciraingira thiini wacio ngina inyu mukinyetie ha undu wigi ngirimiti coalition yanyu kana kiama kianyu na coalition ya ciama ijengi tondu andu ingi ni maroria kiama kianyu ni kiama kinini muno no higo mukianjiriria gitikarite muno mugukorwo mukingirira na atia ngirimiti na ciama ijengi gweta kiama reke tambe njigio kiama gitu nikio kiria the youngest party yani nikio kirathondekirwo thutha muno kuri ciama iria ingi no tikio kiama kiria kinini muno hau ni wahitania maundu kiama kia UDA no tuke very surprised jenga kumenya kiama kia UDA actually nikio kiama kiria kinene muno Kenya na nikio kira grow in the fastest pace gutire kiama kirakura na ihenya ta kiama kia UDA no ngenda kumenya kiama kia UDA ni kiama kirakura na ihenya urore hindira twatangatha mucamanio wa hadhara tuge ati presidential candidate tukana party leader witu Dr. William Samoei ni aroka kuyuraga andu makafurika ona umuthi uyu ngirora kundu guothe kuria tura register amemberu kiama kia UDA gikoragwo na 95% of all the members registered in one single day bururi wa Kenya. Koguo Kenya benjugi atiriri kiama kia UDA kina amemba aingi muno right now. In fact ona aria mateyandikithitie no ni ya UDA aria metikitie philosophy ya UDA magetikia marenda kuingira kiama kia UDA ndamwe makaigua ona mathie e-citizen kugeria kuma kiama kiria mari nigetha maingire UDA ona madire yo marakaraga muno maiguaga uru muno matoturagia mashira maguturia nikikiratuma tukorwo na slowed down process ida turenda gucenjia kiama ko kiama kia UDA ni kinene na ni wega andu makabiliane na the truth ni tondu haria twerekeire August kiama kia UDA nikio ki hakuhi muno gukorwo nikio kiagirire gukorwo gikiwina no tondu tithio tugatara kura ri ni tukurekereria
IBC gatangatha no mushidani no tungitara na andu sa daino tutarani andu marugamite haha twike mlolongo kana twike poll right now kiama kia UDA nikio gitongoretie ciama iria ingi ciothe Kenya katwingire hau ona mutongoretie ugo mutongoretie ngirimiti na ciama iria ingi mukorwo mukingira na ngirimiti hana neke njuge atiriri kuma irari riria munene witu araheirwo rutha rwa kunyita federa ya presidential candidate ya kiama kia UDA ni ara empowerwo hamwe na officials aria angi me kiama-ini gukorwo makinegotiate makidiscuss magithogora no horo wa terms iria tungiruta wira na ciama ingi riu kuma hindi iyo ri ni kumina ni turekirire structure officially iria gituteithia ri tuingire coalition na kiama o giothe kiria kingikorwo UDA ikifatara kuingira coalition koguo ni kumina ni yani neta turambire itiguo nitakwamba ni uri ungiamba niki kiambagwo nitukwamba kiondo niturambire kiondo koguo riu no turehe ngirimiti cingi coalitions cingi riu no cioke in place tondu nituraheanire resolution ira ingiteithia discussion icio riu ciambiririe gutuika more formalized ni tondu kwina deadline ya register of political parties by mweri kenda mweri wa kana no ginya ciama iria ciothe irenda kunyitana coalitions kana partnerships kana mergers no ginya makorwo matwarite maratathi maria mekuonania ati ni maingira contract kana agreement ya kuga ni mekunyitana kana mashirikiane na mekire terms iria megushirikiana mekire terms magienda kuma no magiumana ati yani mathie mabangite maundu maria mothe magirire gukorwo mabangitwo agreement iyo iria regulated on register wa political parties waturia ka Veronica ni riria kiama ta giki kiama kina urumiriri munene kiama kina hihi uria tungiuga na githungu euphoria ati andu ni maroka kwa wingi muno andu ni marenda kwitanio na kiama giki andu ni marenda gusuhirira muno igoti iria William Ruto amasuhire kagoti nake niguo makinya haria kalorigini twina kiama twina mundu gwitwo Musalia Mudavadi twina mundu gwitwo Wetangula twina aria angi akuma Kiambu William Kabogo na aria angi agiao magoka na maugeti atiriri tukenyigiritania na kiama giki tukwenda deputy president Kenya mbejuge atiriri ungiona andu magithie handu na njira teyo andu ni makoragwo tondu aya ni politicians na ni ogi muno ni wenye siasa mareko uguo ni makoragwo mataranitie na makarora makabanga mathabu mao na makona handu haha tunginyita hena mwerekeo na hena tumaini ati biggest possibility kiama kiu nikio giguthondeka thirikari na ndigwicira kuri mwana siasa uikaraga kabango uria egucindwo ungiona mwana siasa agithie handu ni aramenya handu haha ri hena uingi wa andu kuri kindu kiretikirika kuri andu na kuri tumaini andu marona nigetha makamenya aya niyo marendwo ni andu tondu ni maraiguika ciuria iria cirathumbura andu cia gisiasa na cia maisha ni maraigua kwina anja iraheanwo kuringana na murengo wa kiama kiu nikio kona ni maretikira kuingira ho na riu kiuria kia deputy president ri yani no kirerehe ya running mate gwiciria ni no politician gukorwo na ambition ya tiriri ingiona gaturwa karia kanena neneri ndui ndingigithura tondu kau niko gegukorwo na better positioning ya influence no riu nakio kiama kia UDA uria gikite ri gitihete priority uhoro wa gwetha iti nikio rona kinya right up to now kiama kia UDA giconcentrateaga no uhoro wa mwananchi kwanza wajikwambia nyite uhoro wa bottom up economy arori uria akorwo ni agriculture iria giteithia akorwo ni iria murimi wa mahiu akaroro uria giteithia improve hari ari akorwo ni uria utegaga thamaki akarora agiteithika atia koguo concentration ya kiama kia UDA ikoretwo more people centered philosophy dikoretwo ati kwanza tuketugayanite koguo ona gwicirio na aria maroka maumite ciama ingi ni maramenya it is declared publicly ati concentration itu ndiri uhoro wa iti no kahinda karia kari kinya
nigetha kwirwo riu ni hindi ya tondu no nginya tukimite timeline ya ku declare running mate no ni undu wa githurano kia mweri we kanana kiu ni kiuria gikaiguaniro kuringana na andu aria mari round the table. Veronica, wina maduna makia andu aingi muno aria maraigira kiama kianyu tondu muteti ni muteti na no wanjira muteti muteti ni uri kuma hingo ya Jesu nginya riu ateti ni aria araigira akienda kunyitirira kagoti kaka deputy president ni tondu kiama kiu ni kiahota nikio gikuwina haha wauga ati mutirarora ite murenda kwamba kurora anduri mwiroreri uria ugaikia kura agaikena muno ni ati kiama kianyu kiramba kumurora we no muteti uria uraingira kiama kianyu na kia karigo atiriri ndaingira atia guku na ikorwo andu matirarora ite ingikana ingira gitama giakwa kihie uria ingiciria Njenga andu ni mathikiririe muno philosophy ira guide kiama kia UDA. Philosophy on very people centered na ni gwicira ni ugite horo wa hustler empowerment ya hustler nigetha away from the bottom up economic model. Up to now ona waigwa gukiaria horo wa deputy president concentration, I repeat, concentration ti horo wa kugayana iti. Concentration ni horo woria mwananchi agiteithika ati ainuke economy reverse nigetha tuchangamshe economy undu ingihota guzalisha mundu wa kawaida korwo ena irio ni arahota gutwara mwana thukuru ni arahota gukorwo na mbeca some liquidity ira muteithia maisha-ini iyo niyo ikoretwo a concentration tondu riri Mr. Njenga na ni ndiramenya niki kiratuma korwo na thina muno na kiuria kiu ni tondu for a long time ciama Kenya ciukaga cikiaria horo wa tukugayana ite atia kogo riwo nadu amwe gwiciro na ni very confused maigwa atiriri tutiramba kwaria horo wake mugayanire wa ite tondu mugayanire wa ite niguo turite udominate siasa ya Kenya. No hari hena change of philosophy, change of thinking, change of conversation. Ni twabe turore maundu mawajiku tufange economy no tuone atiriri ni hata tungichagamsha economy no na niwonete efforts kinya ya abunge a UDA marathie maka push kinya abunge maneane 35% ira ekirito BBI 35% of the exchequer itumwo mashinani itumwo kuri counties nigetha akoro promise yo yari deal igacokeria ndu kuko concentration ya UDA ikoretwo more on kuempower mundu uria wi mashinani na kuempower wajiku nigetha akorwo maisha make atige kurira muno na atige kuigwa ni arahuta agakorwo turi na andu Kenya mata magi ungiona kuri andu mathiaga matari na irio kuri na andu matarahuta ku access medical care koguo change of that dialogue gwicirona ni horagwe confused media muno tondu uhoro wa gite ni gikariririo no gikwandiririo a little later na ni gigakorwo hihi na considerations iria igekirwo atiriri gite gikitwa kineana hahari effect ya gukineana guku ni riku effect ya gukineana guku ni riku but by and large kiama kia UDA ni very inclusive kireda economy kireda maundu mara include andu othe gutigaye kugia na mundu Kenya uraigwa ni ndigirwo kunene muno na diagirire na nikio rono na manifesto ya UDA right now kwina economic teams cirathie county ciothe na itirathi kwira county zira megwikirwo irathi kuria county priority yanyu niki nigetha ifagwo niko minatiriri ona gitikiki kigithi kiheo kia deputy kigithi kiheo central gite kiru kingikorwo blueprint iria ya manifesto iria yaugire course gwikuona ni kubaidikia makia UDA gwikoguo blueprint iria yathire kiuga western tukenda priority list twikorwo ihana uguo ona korwo inywe mwihaha iguru ni nywe mwena gite kia deputy president priority no ya county no ginye kamito it's an inclusive agenda ira envisage all the Kenyan, the dream for the Kenyan na nikio kiratuma kia magiki kiheo gia magito kiheo support tondu kia magiki kirathi kwi youth gikoria youth niki urona tugika mahitia niki tugi improve kana ni atia tungihota commit need ya youth katwigire murugo waga the elephant in the room mwiko na kakauga thegere ira nyumba gwa kahinda gaka ni yakindu gigwitwo ateti aria maigirite UDA no ateti aria turona kuria Jubilee koguo undu wothe mareka kuria mekukua maureheko maurehe UDA
dekora mwira matai na kuria no mekwaga nginya guku moka UDA maundu maria marathigithanaga na mukuria no mumekurehe guku umwe wao the nominations dirikana nominations ya 2017 cia Jubilee adu maringi muno kuria na noyo scenario iria turona nginya ukite thiini wa UDA adu ni aingi daro ni gwitu ni Kiambu daro Kiambu gitu adu aria maenda kurugama governor na kiama kia UDA turanyita makayo tukuria aya the kiama kimwe nominations oma waragania na wigirireku wa nominations kiama ini kia UDA ugakorwo hana atia Kenya bejugi atiriri assurance imwe ingira mundu wothe urahuranira kuhitukira tigiti ya UDA ni ati kiama kia UDA gitigwika cenaniganiria citurite ciikitwo kiama ni ndarorire ciama uria ciekire 2017 na ni personally as a secretary general dige approve some of the processes iria kwanza iria ciahitukire nigetha nomination cia beshigwe muthenya wa mbere icio gutiri mundu ngirugama auge ati yo yari na uma kana waragania hau kwi handu hahitanite nigetha ciote ciremwo ku lift off the ground no regiuga atiriri ngurani ya kiama kia UDA na ciama uria cikoretwo igikane ati to inject professionalism into the party ungirora uria kiama kia UDA kirekire NDC ra ndirerirwo ni andu me marari nduraya na ndiramucokeria ngatho muno ni undu wa kumiriria kiama kia UDA mukomiriria deputy president mugatumiriria office yakwa office ya chairman mukomiriria NEC na mukomiriria National Elections Board na timu iria ciothe iraruta wira kiama-ini kia UDA na mugatwira ati tura congress iyo irari hakwi kuhana convention iria cikagwo ni Democrats in the United States tondu ture track na the very best na nomination ciagiraga kana igathuka kuringana na uria kiama kihariirie mibango-ini ya nomination ungikara hau njenga wi kiama-ini wita munene wa one of the officials wa kiama na niwe hetwo task ya kubanga nomination na gutiri kindu urakuria we uhoro wa mibangire ya nomination icio gutiri kindu ithu tungieterera tiga nomination very symbolic nomination cikoragwo ci njega kuringana na mibango na mitaratara iria waiga mbere muno ya muthenya wa nomination no regiuga ni ati kiama kia UDA nigitigite maundu macio very serious na gikabanga mibango mirito na no njuge o riu ati kinya mathanduku tukaprocure tugatayarisha mubango uria nominations icio cikambia muthenya muna cigakinya muno register ni hindi cirahingwo nigetha riu kuma register ikihingwo riu ni turahota ku determine haha hetio ni andu ni applicant umwe in this ward kana haha hena multiple applicants akorwo ni applicant umwe ri indukio hau akineo ticket akorwo woiki tondu cio niwe applyite no haria hena two or more magiaga gukorwo ati gutiri na uiguaniro wa ticket iyo no ngimikua iwe gakorwo automatic igathie nominations na kiama kia kuiguanira tondu andu no maiguanire ni kuri andu undunge negotiate na andu ugi atiriri na njengawe ni turona ungiingira haha no yoingire haha ri uhoro cio no wagire no hatiri mundu ungi force yuri ungi kuingira negotiation tondu ni right ya mundu under article 38 gukorwa gikate ena right ya political choice na gwitikirio kana fasi ka utoni arali applicant no ngirora our culture no retukoreto tugi conduct our business in the UDA ruri twali na nominations tondu kwali na do several maybe about 7 warora kunduta muguga twali na nomination ciali very straightforward very clear kuma kiroko jega gukakona transparency mathando kuma kihingurwo magisirwo andu makiwalk-in magaikia kura butara agents kurora no regenda kwira aspirant etu ni atiriri tondu nomination no cirigikwo ta strongholds no nginya nominations irikwo ri regenda kwira aspirant ni ati githurano nowadays giko depend na how good you put your agents to watch your vote tondu twitikiritie agents no nginya metikirio we candidate yothe kogwa korwo turashindana nawe we okorwo na agent na nigoro na agent ucio kuma kiroko hau kuma 6 kana ko ni 5 hau kuma 5 arore box iyo githie o station arore
mundu andora mara vote guti mundu rane kura cigana kura igiri afuate taratibu yoria kwa vote waine gugitarwo akorwe maitho kura icio ikirutwo cigagirirwo ha metha-ini ikerwo ino ni ya Njenga ino ni ya Veronica cigatarwo ha one by one kinya waine gukayurio form iyo ya yurio ikauga we wanyita 10 na ni ndina 15 we wanyita 15 agent ya magasaina form iyo Tega tondu andu Kenya monaga ta kuiya githurano kiri uhoro muhuthu muno ri githurano kiu kingikwo transparent kuma kiroko kinya hwaini ri kingiyirwo ha ugikona agent mwega urarora githurano no nire kiamba mundu wendaga kuiya kura kiamba ni aremirwo tondu agents mari hau metereire kuona process yo kuma kiroko iguthieta kinya hwaini kinya gutarwo nigetha giatarano ni ngano jithi ako wanyita 10 wikara na 10 ako wanyita 15 arafu tukiga kindu kiega thimu ino form iyo ona mundu angigweterera ati amira ruwe hau ja mitarorangi indo kukorwo hulite to hure form iyo thimu no transmit form iyo okay transmit form iyo ni mundu wothe akionire mundu wothe ndona kira kianyito na tungikwo ni twendete bururi witu no ginya okia magitikire nomination shikwo wega nake aspirant etikire gwiko ndukanetikire kuhaka mundu wa kiama ona akorwo ni UDA kana ni ODM kana ni Jubilee ndukanetikire andu othe mangiuga ithu tutikuhaka mundu ni tutarirwo yakorwo ni kiuru bururi ni gucenjia ungicenjia tondu nao andu mathiaga makahakana magacoka makauga na ciama ici ni irahakwo cirahakirwo ni andu aria marari competition ino magirire ma stop tutige gu commercialize democracy twatiga gu commercialize democracy tumihe gitio kiria kiagirire tuge ici these are very heavy rights ici cingihitana Njenga andu mathiaga barabara na mabanga na rungu na ki to understand uguo tote guteithia kinya young people mamenye ici-ri ni twikaga commerce handu hangi no haha tutigwika commerce koguo ndukarihe mundu nigetha utige gukiugaga atiri ni ndiraneanire 50 maranjirite ni mekune ticket atia ona gutiri direct ticket ati mundu akwire today ati UDA kwina direct ticket na ingine marauga Veronica ingine marauga atiri riria deputy president eguthie kundu ta Naikuru akauga uria turenda ni uyu akauma hu agathie kundu Nyeri akauga na ithuĩ UDA turauga ni uyu andu menja makirora thiini marona ta already acio orota tario kiama kirauga niyo kugo ugeci mundu ageciriria atiriri ona ngika campaign ciakwa ciothe cia nomination gathi nomination already mutongoria wa kiama ni atwira ni uria hau ni hondu marenda ekeri ugikwire kindu kira gingikumakia muno tari uri deputy president no ke augie ni Njenga augire Nakuru augira Nakuru ri ugoka muthenya wake wa nomination muthenya wa nomination ri ni uramenya andu aria mareka nomination ona matiramenya gwi statement yekitwo ki Nakuru tondu tari statement iria ciekitwo ri ni mwenyewe secretary general ona digiririkana no werirwo ku ati niwe ukaneo ati nitauga Njenga niwe ukuheo tigiti tondu ni nyititwo moko ni riri constitution ya UDA na nomination rules cia UDA tari tutingiaga gutwara mathanduku kundu tondu ni kwerirwo ati Njenga niwe ugatuika ki niwe ukanyita tigiti ithu tuhuthagira constitution na mawatho wona muthenya wa mchujo woka Njenga ukadepend ni amaigira station iyo kuhura kura akorwo we ndwikire campaign ukanyita andu kama convince ati ni bidi yakwa ni Njenga ukaimuthure ri we ni yogeka atia ukaumia tondu andu aria me haha ground sometimes ni disconnected hihi na uria siasa irekagwo koguo ni igi advice aspirant atiriri we make sure wina kura ciaku igitarika na wina agent muthenya wa mchujo ukire na wiri andu aku ukirai muthure autoput to task as a party utwire bona nini ni ndari na andu 3,000 na mundu ria wina andu 2,000 niwe urahana taraheo ticket it will not happen ndirakwira sauti ya mpiga kura niwe kane ana tigiti ya UDA
katuigire he maundu matatu ndenda turie wakaide turikitie tondu wingi na njira mathaa maitu ni mathiete muno amwe aria maumite ciama ici ingi magoka makenyitithania na kiama kia UDA amwe ao ni mahusikite muno na makariririo muno na ungumania na wici wa burudi uyu amwe ao ona mena macira igotini na ni undu wa nginya uragani mugwikatia mwita kiama kia UDA mutikahuthike gukorwo inyue ni inyue murathambia imaramari aungumania na oragani magoka mena rwa UDA mugwikatia mutikanyitike kona-ini ya gukorwo ni inyue murathambia andu aya Kenya ni kuri sheria na ni kuri magoti na Kenya kuri na functional judiciary wira witu ta kiama ithe tutituagira mundu cira uhoro wa criminal tari ungicanjwo umuthi wirwo wekona guku Citizen mundu rio karuta verdict ya whether kana ni wari guilty kana ndwari guilty ndigakorwo ari kiama kisio igoti no nginya heo verdict ya igoti nigetha hote kuhuthira verdict iyo ya igoti ingeko itahetwo verdict gutwire cira ni mwenyewe urio gwika gutucokia igoti-ini uge kuringana na sheria ni ndirari na verdict ndi kundu ndiratwirirwo ati ni thukitie chapter 6 ni thukitie ki no aya mara overreachire ni undu wa kuhuthira uria marathoma tugeta social media na kiu nikio gitutayaga ta kiama tondu tari uguo ona magatheti cingiandika ciandike gutari kureko institution iria ciagirire gukorwo iki-investigate na igicharge andu aya nicio ciagirire co-op their game nigetha magatuteithia atiriri mundu uyu ni a convictwo ndirakwira Mr. Jenga ingireherwo conviction yuguo njirwo mundu uyu araire arari corrupt arekire atia ona tongikorwo thukite handu as a secretary general gwitikiria ta secretary general chapter 6 drakomakia chapter 6 drakoingira ndurenda kurora wigirereki wa andu aria we ukanengera nomination papers standard yewe dipendaga na riri nura mijaji ni rajaji wate it has a standard, it has a law na nide mwana sheria umuthi uge dauga riri umuthi uge charge na offense uta prove it or guilty digegwita guilty of that offense it will not matter what offense by the way what you be on your record you be he has a case in court joke thi maratathi-ini na rules iria ciandikitwo ni Political Parties Act our code of conduct ciambaidia tikinyaji tikire determination the truth of the matter is ona mundu apirite it is until that verdict is rendered gabaindo ni sheria ni wanyita tondu na nida act contrary to the law I will be brought to book as an institution of the Secretary General. Na diraugo uguo ni undu wa kurugamirira maundu maria mekitwo modu. In fact Jenga kone uyu ria twikaga na code of conduct. We are completely very strict. Code of conduct itwege kunyitana one of the offenses even misconduct itagitikirika kiama. Tukunyitana tumenye ni twahota kuprove wega that this is what you have done. We have every right as a party and we have done it before. We have done it even in Jubilee. I may not discuss the cases here. We have done it even before. Egekonye tukiogo na tuone tuina good standing before the law. We will not let you scream through because it's not to the benefit of Kenyans. But once again, we are not the judging institution because we must guard ourselves. We come out to tetekiriti we can sheria. Tutake judiciary rute wira wayo, investigator rute wira wayo. What I would actually like to say, institution isho shigituteithia muno kono shike wira wa cio wega na shituonie for a fact. Moka mauga Jane o Mary arekiriona kana John arekiriona na nitura expeditiously within 2 months nitura rekirie wira ucio na turamurendera judgment they will make our work very easy. Yes katuigire cigie oro wa kurugamira ithurano ni mukoretwo mukiuga aria angi mena tallying center ciao uhoro cio ndwagirwo no ukorwo riho no turi oho nyingi na nyumuka kiuga atiri na inyue mwakona tallying na nwagweta cia thimu ogwa ni mwakona tallying center cianyu ati gikirumiriro na inyue ni murarumirira uria kihana musimamo wanyu no ucio no mugakorwo na inyue na center cianyu cia kurora na kurumirira githurano. Jenga reke gwire the truth as a practitioner wa guteithiriria ciama
uhoro wa gwika uma na waragania na kuruta wira utena ungumania gutire githurano kiama kia political party gikaga any political party gitekete process hiyo end to end and it's a process kuma riria muri issue notices IBC issue notices kuma riria ili korwo ikiuga kura ni ciambiriria ciahingũrirwo thaa ciganona it's an end to end result koguo tugikinya haha muicori kiria gitumaga agent aheo form ni agent ni aheagwo form ni IBC wona githurano giathira mundu aneagwo iratathi ria result iratathi riu ria result ri ungioya maratathi ma result cia polling center ciothe ri ucinyite utaranirie ri ona mbere ya IBC rikitari ya tondu ikaga iri procedure ya ikaga nayo ri ni ugukorwo uwi candidate wakwa agwira haha 4,100 ona ungihitania ugwikorwo hitanirie na 4,110 koguo ona tallying ino ri ti ati ni tallying ureikirira mafigures ugokira ukarota ukauga ya tugigire na 2,000 urahuthira iratathi ria result koguo ungigwa political party ikiuga ni tugatara ri turatara o maratathi maya twaheo ni IBC nimo uroya ugatukania ugekira addition tallying ni mathafu makuongerera urongerera iratathi ria polling center no tondu githurano gia Kenya ri kuri development njega muno yekikire Kenya githurano gia Kenya githiragira polling center gitaragirwo hau waikiria kura niho gitaragirwo koguo ithabu ria polling center we ukorwo ha na hau niho agent yokagira ati agent wakwa tangikorwo ari mundu wa kuya yuko tari agent ya mwe wonaga agent yo mweri kinyaraji ni aumire athie matha maigana matatu agigacoka ri ona ndoyo ria gugwikikaga uhoro wa matha matatu mufango wa agent wagire gukorwo ni ikara hau nigetha ehereria andu haro ni arahota kuga kuma kiroko kinya hwaini guku kuingiritio andu 100 koguo kura itiagirire guko cigana ria twe no atare head count mundu aigira ugatara mundu aigira ugatara mundu aigira ugatara ukirikia hwaini ono ngihitania ithabu riri ukuhitania na andu eri kana atatu tukirikia kiuria kia mwisho Ndagitari William Ruto riria arathiite Ruraya umwe wa undu uria araririe na uratuma andu aingi muno makoma kiuria ciuria ni kuga araugire ati inyuĩ mwĩtakia kia UDA mwikia maitho kabere ni murona ta andu meharirie gukanaia githurano nyama kana tima riu reigiuga jengari ni fair muno ona no nguteithie kugwitira Dr. William Ruto guku studio no ona no nguteithie ndikimwire guku inoro andu ni makumisite muno mweshimiwa ukatu ucoke ciuria icura uraririe uhoro wacio kuria Ruraya tondu akiheana statement teo hihi ni aramenya uria arauga na ingikorwo ndi very wrong kumucokeria kiuria tondu ni available koguo unjitikirie muno tumwite na nguteithie kumwita acokie kiu kiuria nitukumwenda ndumeni niukumwenda muno aya ni wira wakwa ni ku make sure ndumeni ni akinya twarie nake na acokie kiuria kiu na acokie ciuria no reigiuga atiriri dalili ya mvua ni nini mawingu sini mawingu kwe mawingu mundu angifaro uguo aroro kona seri cia maundu maria haha mareko matiraiganana na nigwiciria hihi agikiruta statement hiyo tondu ni mundu very articulate very thorough very clear minded ataraniirie A B C D aga conclude process ino igithio guo tuthiite haria kabere no gukorwo na thina no ni ndakwira ndingicokia kiuria kiriku kiuria kiu ni wagirire tumwite studio ariririe uhoro wa that question undu mwe twika tukianjiriria akaigona haria ndathie andu maranjira thayu ni kwariria undu wigi thayu yes ndendo re kamera iria waririe ari afuasi a kiama kia UDA na nijue wangeciria ukorwo kiuria kimwe ona mbere ya ariria andu acio no tumuria atiriri mitaratara iria mungikorwo nayo ya kurunga ateti aria mangikorwo na miario ingirehe ngahiha thiini wa kiama na thiini wa bururi uyu tugithigera thiini wa ithurano twina mitaratara
ya guthikiriria uria andu kinya marauga gwa campaign na uria mara treat competitors. Mundu wa UDA ndagirire kuhurithania na aspirant ungi toni marashindanira giti. Na to be very strict ati kinya aria marageria go treat atumia na njira njuru, kuruta maposta mao, kuruta billboards ati tondu tari unyonire mwe ya Aisha Jumwa irutitwe kaigwo thi ngiona cia honorable Kate shikarutwo shikaiganio thi, yani shigatreatwo na kenyararo na githuro gutreat atumia na njira tagirire ona billboards cia ona boa musho bashikaigwo thi kana hi mundu gutwika aggressive agakorwo ni atwika violent. Twakunyitana acts of violence as an aspirant wa UDA discipline kumenya ni guka na no tukinye handu kinya mundu age gwitikirio kuania giti na tigiti ya UDA ni undu wa gu cause fujo tondu gitumi kira tutangitikiria fujo hanike Kenya ni tondu twanona maundu makihanika in years na tutingitikira years uria ciahanaga violence ati kinya mundu ndangewoko kuria arathie mutumia ndangiuka inarali ni undu wa gwitigira uria ecoboxwo juzi turona very ugly act on Wangari Maathai Road ndira menya ona wega what that was about tondu ndigeciria mundu wina hakiri njega no etikire ukahura mundu ni undu wa accident na accident no ihanike na in fact ona twarora accident hiyo motorbike hiyo niyo yaringite ngari. It is not justified and no act of violence will ever justify any cause. Koguo kiama kia UDA kina mitaratara guthikiriria aspirant kupokea malalamishi mothe against aspirants. Ona tutingitikiria ati thiukore andu ati tondu ni Azimio kana ni the other parties ati riu twike very violent towards them ati no go prove the point. No ginya andu tuhote kugeria kwaraniria akorwo situation ni na turn hot and hostile. Don't aggravate it, walk out of it, because we are able to do exactly that. Na tuina organs within UDA shared discipline na shared dispute. Na tuina kindu gisainagwo ni aspirant gitagwo code of conduct. Yani mutaratara yo uria behavior ira acceptable. Atwagora haha ndugikora kalite ni uria ndauga ati uria urenda riu ni kuhura makofi matatu. That is not acceptable. Kiugogia kukia moico kuri mwiroreri na mfuasi wa UDA na mukenya handu aruma kiugogia kugia thayo ige uria andu othe a Kenya na afuasi sana a UDA twetekere gukorwo na bururi uria muthaka muno wa Africa, twetekere gukorwo ni twaset environment area kinya youth aitu magikura na magikira farafara ni maraigwa makijivunia gukorwo mari a Kenya. Atumia aitu me safe, gutire mundu ngiko address kana gutire mundu ngiko humiliate in public. Twetekere gukorwo twina environment area ugenda kana gakuga gitembea fara gagakoragwo ge safe ona gatari ya company na adult. Na kahinda gaka tureka uhoro wa ithurano ni kahinda kanini muno na gakuhe muno na gutira makania mundu araria ruge riko, gutira makania mundu ni wadini riko, gutira makania mundu aumete region riko ya Kenya. Reke tuhe andu othe gitio na twetekere dignity ya Ngai atuhete tugakorwo ni turahe neighbor itu to tungihota tungiaga kwiyenda na toge kwenda neighbors yaitu gutire hindi tungikora tukiuga ni twenda bururi witu tutingewenda tutarenda neighbors aitu koguo reke twitikire neighbors yaitu ona mena divergent opinion reke maige divergent opinion to ni moi ona manyumba-ini maitu mahinda maingi tutitikanagia na ciana na thuri kana atumia no tuikarago nyumba ona tugakorwo ni tura accept one another even with divergent views. Let's show tolerance and let's show the world that Kenya will do it and will do these elections peacefully. Asante sana. Ege muno sheria ni nyingi muno no ngero mathaa maitu ni mathiru fiu. Ni murejetarite tondu nani ndinaigua ta ndariki. Na kengwire twina ciuria ngiri imwe na igana rimwe ria mirongo. Oh my goodness. Na igire. Ici tiakingira muno. Wow. Icio ciuria twina cio hoi umuthi. Tutingata uko tugicokia ciothe. Wacoka ugeithie deputy president muno. Na ni ngukimwira ni urenda kumuona studio. Nitukwenda gukorwo nake studio.
Asante sana. Asante sana, thegio ni kuandika. Ni gatho nyingi muno na twacokeria gatho we mwiroreri witu hoine wa muthe we wakorwo ukiaraniria na ithu gitwandikira SMS yanyu ni nyingi 1172 tutingihota gucicokia ciothe na ndagika iria twetwa na wini no twakauga asante sana ni undu wa gukorwo mukiaraniria na ithu na ndrona mundu gwitwo Apostle James Maina nganga na akauga ni arahoera bururi na ni arahoa ithurano cikorwo ciega manyitanire na muthuri ogwitwo Cyrus. Amen.